מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה דף טז עמוד ב'. לאמיר הייבן דף טז עמוד א' די לעצטע שורה. לכולם נתן לאיש חליפות שמלות ולבנימין נתן חמש חליפות. די גמרא גייט דא ברענגען דעם פסוק כדי צוצוקומען צו מרדכי הצדיק. אבער דער פסוק שטייט דארט ווען יוסף טרעפט זיך מיט די ברידערס און ער איז זיך מגלה אז אני יוסף, און נאכדעם וואס ער שיקט זיי ארויף און ער זאגט גייטס צוריק צום טאטן, ברענגטס אים אראפ דא, געבט ער זיי מתנות, און לכולם נתן לאיש חליפות שמלות, פון אלע פון די ברידערס האט ער געגעבן א קלייד, דאס איז געווען זיין מתנה צו זיי, ולבנימין, זיין ברודער בנימין, זיין ברודער פון דער מאמע, נתן שלש מאות כסף, געבט אים שלש מאות כסף, וחמש חליפות שמלות, און פינף קליידער. און אויף דעם פרעגט די גמרא, אפשר דבר שנצטער בו אותו צדיק יכשל בו? קען דאס דען זיין אז דורך די שטרויכלונג וואס איז צוגעקומען צום צדיק, מיט די זעלבע שטרויכלונג גייט יעצט נאכאמאל דא פאלן? וואס מיינט עס? דאמר רבא, ווייל רבא זאגט אונז, דאמר רבא בר מחסיא אמר רב חמא בר געירא אמר רב, בשביל משקל שני סלעים מילת, פאר אביסל וואל, שהוסיף יעקב ליוסף, וואס יעקב האט צוגעגעבן צו יוסף משאר אחיו מער ווי די ברידערס, ער האט אים געמאכט דעם כתונת פסים, נתגלגל הדבר וירדו אבותינו למצרים, איז דאס געווען די השתלשלות אז די אידן זענען אנגעקומען קיין מצרים, יוסף איז געווארן פארקויפט, שפעטער איז אנגעקומען קיין מצרים, ער איז געווארן משנה למלך, און ער ברענגט אפ זיינע ברידערס און די גאנצע גלות האט זיך אנגעהויבן. עס פרעגט די גמרא א פשוטע קשיא, קומסט דו יוסף, דו האסט דאך געזען וואס קען דא א קנאה קען דא מאכן, די קנאה קען צוברענגען אז גאנץ כלל ישראל זיצט דא אין מצרים, קומסט דו, פאר יעדער איינעם געסטו חליפות שמלות, און אויף איינעם פון דיין ברידער געסטו פינף, דו געסט אים מער, דו ביסט שוין געפאלן, דו האסט דאך שוין געזען די end result וואס געשעט ווען מען טוט אזא סארט זאך, ווי קען זיין דו אליינס גייסט נאכאמאל מאכן די זעלבע זאך? איז אמר ר' בנימין בר יפת, רמז רמז לו, האט מען געוואלט אריינלייגן א רמז, שעתיד בן לצאת ממנו, פון דיך בנימין העט ארויסקומען א קינד, שיצא מלפני המלך בחמשה לבושי מלכות, וואס דער קינד העט ארויסגיין מיט חמשה מיני מלכות, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ומרדכי יצא בלבוש מלכות, תכלת, וחור, ועטרת זהב גדולה, בתכריך בוץ, וארגמן. זע איך די פינף קליידער וואס מרדכי האט אנגעהאט, און אויף דעם וויל ער מרמז זיין זאלסטו וויסן, איך געב דיך יעצט חמש, איך געב דיך פינף, ווייל זאלסט וויסן דו גייסט האבן אזא אייניקל, וואס אזוי ווי איך בין יעצט משנה למלך דא אין מצרים, עט ער זיין משנה למלך אין א צווייטע פלאץ און ער טראגן די פינף קליידער. איי עסטו פרעגן זייער שיין און וואויל. okay, איך הער ער וויל אים געבן א רמז, אבער וואס פארענטפערט עס אונזערע שאלה? למעשה ער געבט אים מער ווי די אנדערע ברידערס, קנאה האט דאך ווייטער געשען, און וואס איז די גאנצע מעשה וואס ער טוט דא? די רמז? לוינט זיך פאר דעם נאכאמאל גיין מאכן די גאנצע שפיל איבער? אויף דעם דא עטליכע תירוצים. אדער קען מען זאגן, די איין בגד וואס זיי האבן באקומען, איז געווען די זעלבע שוויות וואס זיינע פינף קליידער זענען. דאס הייסט ער האט אים טאקע געגעבן פינף, אבער זיי זענען געווען אזוי דין אזוי ווייניג ווערד, כאילו די זעלבע ווערד ווי די אנדערע האבן באקומען אין איינס. און פאר דעם וועלן זיי נישט מקנא זיין, ס'איז די זעלבע זאך, זיי באקומען עס אין איינס, ער באקומט עס אין פינף, און מילא נישט דא קיין שום סיבה פארוואס זיי זאלן גיין דא מקנא זיין. פארקערט אדרבה, זיי האבן באקומען אסאך א שענערע זאך. אנדערע מפרשים זענען נישט צופרידן מיט דעם זאגן וואס הייסט? אז איך קען נעמען איין קלייד און גיין צוטיילן צו פינף, מוז דאך זיין די פינף זענען ממש גארנישט ווערט, און אויב אזוי דאס געבט ער פאר זיין ברודער? און פאר דעם קען נישט זיין אז די פינף זענען געווען די זעלבע שוויות ווי איינס וואס זיי האבן באקומען. אלא מאי ווילן זיי זאגן אז ער האט טאקע אויסגעזאגט פאר די ברידערס, איך געב אים פינף, נישט ווייל איך וויל דא מאכן עפעס א קנאה, נישט ווייל איך וויל איבערמאכן דעם גאנצן שפיל וואס איז שוין אמאל געשען, ווייל איך זע די end result. נאר איך וויל אים אריינלייגן דעם רמז, איך וויל אים מגלה זיין וואס גייט קומען, געב איך אים פינף. איז אויב איז ער קלאר מסביר פארוואס ער טוט עס, אויב אזוי פארשטיי איך און ס'וועט נישט ארויסקומען קיין קנאה דערפון. איז אז מ'רעדט שוין פון די גמרות דארטן, פון די פרשות, פון די פסוקים, גייט די גמרא אביסל ווייטער און זאגט די גמרא לאמיר דא ברענגען נאך א פסוק, ויפול על צווארי בנימין אחיו, און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, די לשון דא על צווארי אחיו איז דאך לשון רבים, און אויב אזוי לאמיר דיר פרעגן דא א מינוט, כמה צווארין הוה ליה לבנימין? א מענטש האט נאר איין האלז. וואס הייסט צווארי לשון רבים כמה צווארי הוה ליה לבנימין? אז אמר רבי אלעזר זאגט רבי אלעזר בכה על על שני מקדשים שעתידין להיות בחלקו של בנימין ועתידין ליחרב. ער האט געוויינט אויף דעם די צוויי האלז אויף די צוויי בתי מקדש, די צוויי בתי מקדש וואס ביידע שטייען אין ירושלים, ביידע אין די חלקה פון בנימין וואס גייט חרוב ווערן, און דאס האט ער געגעבן זיך צו וויסן, שני צווארים די צוויי האלז, איינס די בית המקדש הראשון, און איינס די בית המקדש השני וואס וועט חרוב ווערן. וועסטו פרעגן וואס די שייכות? ער וויינט אויף זיין האלז, וואס האט א האלז מיט בית המקדש? תירוץ איז זייער פשוט. אזוי ווי א האלז איז די קאנעקשאן צווישן די קאפ מיטן גוף, די קאפ איז די רוחניות'דיגע חלק, די מח וואס קען טראכטן, זאגן מצוות, ארויסזאגן, די רוחניות'דיגע חלק, קאנעקטעד צום גוף, ווי אזוי ווערט עס קאנעקטעד דורכן האלז, איז אזוי אויך די בית המקדש איז די קאנעקשאן פוינט צווישן די רוחניות און גשמיות'דיגע חלק פון כלל ישראל. די שכינה איז שורה אין בית המקדש, דורך דעם קומט די השפעות, די גשמיות וואס כלל ישראל דארף האבן, קומט דורכן בית המקדש. און אויב אזוי איז דאס זייער פארשטענדליך, און פאר דעם וויינט ער אויף זיין האלז, זאלסטו וויסן, ס'גייט טאקע זיין א בית המקדש, אבער זאלסטו וויסן עתיד ליחרב, און אויף דעם האבן זיי געוויינט. זאגט די גמרא דו ביסט מיר שוין מסביר אזוי, איז לאמיר גיין ווייטער, ובנימין בכה על צואריו, בנימין געוויינט אויף זיין האלז, אויף יוסף'ס האלז, וואס איז די וויינען וואס ער וויינט דא? און אויף דעם זאגט די גמרא בכה על משכן שילה שעתיד להיות בחלקו של יוסף ועתיד ליחרב, ער האט געוויינט אויפן משכן שילה וואס וועט שטיין אין חלק פון אפרים, דאס הייסט אין יוסף'ס חלק, וואס דאס וועט אויכעט חרוב ווערן, אוודאי די פאקט אז מען גייט אראפנעמען דעם משכן, אוודאי איז א מורא'דיגע זאך ווייל מען גייט בויען א בית המקדש, אבער די פאקט אז ס'וועט חרוב ווערן, אויף דעם אליינס האט ער געוויינט, און דאס איז וואס בנימין וויינט אויף יוסף'ס האלז, אויף משכן שילה וואס גייט חרוב ווערן. די גמרא גייט ווייטער און ברענגט די גמרא נאך א פסוק, והנה עיניכם רואות ועיני אחי בנימין. דאס הייסט יוסף זאגט פאר זיי גייטס ארויף צום טאטן און פארציילטס אים וואס ענק האבן דא געזען, והנה עיניכם רואות דו אליינס זעסט דאך, דו האסט מיך געזען מיט דיינע אייגענע פליישיגע אויגן האסטו מיך געזען, ווי רשי זאגט דארטן על התורה, זעסט דא מיין כבוד, זעסט אז איך בין מהול, ועיני אחי בנימין, מיין ברודער בנימין האט עס אויך געזען, כפי המדבר אליכם. איז אמר רב אלעזר, זאגט רב אלעזר, אמר להם, יוסף זאגט צו די ברידערס, כשם שאין בלבי על בנימין אחי, שלא היה במכירתי, אזוי ווי קעגן מיין ברודער בנימין האב איך גארנישט אים, איך האב גארנישט אקעגן אים, ער איז דאך נישט געווען דא ביי די מכירה, ער איז גארנישט שולדיג אין די גאנצע זאך, און אקעגן אים האב איך אוודאי גארנישט, כך אין בלבי עליכם, אזוי אויכעט אקעגן ענק האב איך גארנישט. און דאס פארענטפערט יעצט דעם פסוק, וואס דער פסוק זאגט אונז והנה עיניכם רואות, ענק אלע זעען, וואס דארפסטו יעצט זאגן ועיני בנימין, ועיני אחי בנימין, מיין ברודער זעהט אויכעט, ווי קומט אריין, אקעי, ער איז ווי, ער שטייט דא מיט אלע צוזאמען, זיי זעען, ער זעהט, וואס דארפסטו דא ארויסברענגען ועיני אחי בנימין? תירוץ איז, ער געוואלט דא צולייגן, ער זאגט אזוי ווי אויף בנימין האב איך גארנישט קיין שום קפידה נישט, ער איז דאך נישט געווען ביי די מכירה, ער איז בכלל נישט געווען אינוואלווד אין די גאנצע זאך, אזוי אויך אויף ענק זאלסטו וויסן, כ'האב גארנישט אקעגן ענק. און מיט דעם ענדיגט ער דעם פסוק, כפי המדבר אליכם. איך רעד נישט מיט א מליץ, איך רעד בלשון הקודש, אבער ווייל דא ארויסברענגען נאך עפעס, כפי, זאגט ער אזוי, כפי כן לבי, אזוי ווי מיין מויל, אזוי איז אויכעט מיין הארץ. דאס הייסט צו זאגן אפילו איך האב גערעדט מיט ענק שטרענג, און אפילו איך האב געמאכט דא דעם גאנצן שפיל ביז ביז צוקומען צום מצב פון אני יוסף, אבער זאלסטו וויסן, מיין הארץ איז דארטן ווי מיין מויל שטייט, אזוי ווי איך זאג ענק יעצט אז איך האב גארנישט אקעגן ענק, פארקערט איך האב ענק ליב, אזוי ווי בנימין האב איך גארנישט אקעגן האב איך ענק אויכעט ליב, איז זאלסטו וויסן, כפי כן לבי מיין הארץ טראכט די זעלבע זאך, מיין הארץ פילט די זעלבע זאך, און איך האב נישט קיין שום קפידה נישט אויף ענק ברידערס. זאגן זיי ברענגטס דעם טאטן, ולאביו שלח כזאת עשרה חמורים נושאים מטוב מצרים, און שיקט עס מתנות צום טאטן, קום אראפ קיין מצרים, אבער שיקט אים מיט מתנות. און וואס שיקט ער? מטוב מצרים. פרעגט די גמרא מאי מטוב מצרים? אמר רבי בנימין בר יפת אמר רבי אלעזר, שלח לו יין ישן שדעת זקנים נוחה הימנו. ער שיקט אים אלטע וויין, וואס איז אלטע וויין? עלטערע מענטשן בדרך כלל זענען אביסל קעלטער, זיי פילן נישט די ווארעמקייט פון דרויסן, זיי האבן אייביג אביסל קאלט, מיט אביסל וויין קען מען זיך אויפווארמען, האט אים געשיקט מטוב מצרים גוטע וויין זאל זיך קענען אויפווארמען. אנדערע פשט איז אז ער געוואלט ווייזן פארן טאטן, ביי די גוי, וואס עלטער דער מענטש ווערט, פארקערט וואס מער אומאינטערעסאנט ווערט ער, ער איז שוין אלט, ער קאלעכט, קיינער דארף נישט האבן, די יונגע דור, דאס איז דער עיקר. האט ער געוואלט ארויסברענגען און ווייזן צום טאטן זאלסטו וויסן דאס איז נישט די וועג וואס איך טראכט, פארקערט ביי אונז תלמידי חכמים, ביי אונז אידן, מען ווייסט, א איד וואס עלטער ער ווערט, וואס מער שכל, וואס מער פארשטאנד, וואס מער חכמת החיים האט ער, און פארקערט, זיי אפרישיעטעד מער ווי די יונגע עולם. אזוי ווי וויין וואס אלטע וויין איז אוודאי חשוב'ער, געשמאקער וואס עלטער די וויין ווערט, האט ער געוואלט זאגן פאר'ן טאטן דא אויך דו, וואס עלטער, וואס חשוב'ער, וואס מער רעספעקט, וואס מער כבוד מען האט דא פאר דיך. איז למעשה נאכן פטירה פון יעקב, וילכו גם אחיו ויפלו לפניו, זיי האבן מורא געהאט אז יעצט די ברידערס, זיי האבן מורא געהאט יעצט יוסף וועט נעמען נקמה, וילכו גם אחיו ויפלו לפניו, ויאמרו הננו לך לעבדים. איז אמר רבי בנימין בר יפת אמר רבי אלעזר, היינו דאמרי אינשי, תעלא בעידנא סגיד ליה. אויף דעם פסוק איז געזאגט געווארן, די ברידערס קומען יעצט פאר יוסף און זיי בוקן זיך, אויף דעם איז געזאגט געווארן, טלא בעידניה סגיד ליה, טלא מיינט א שואל, א פאקס, בעידניה אין זיין צייט וואס ער איז מצליח, סגיד ליה גיי דיך בוקן צו אים. דאס הייסט צו זאגן די ברידערס האבן זיך דא געהאלטן אז יוסף איז למעשה אין טשארדזש יעצט, ס'גייט אים, ער איז משנה למלך, און אויב אזוי מ'דארף זיך בוקן פאר אים. און אויף דעם פרעגט די גמרא, טלא, כאילו דו גלייכסט צו יוסף צו דעם פאקס, וואס די ברידער זענען גרעסער פון אים אבער ווען ס'גייט גוט פארן פאקס דארף זיך בוקן צו אים. פרעגט די גמרא, טלא, כאילו דו פארגלייכסט אים צו א פאקס, מאי בצעירותיה מאחוה, וואס איז ער עפעס ווייניגער ווי די ברידערס? ער האט נאך א יונגער ברודער אויך דארט בנימין, וואס איז ער די ש. כאילו דו מאכסט אים דו דאונגרעידסט אים, כאילו ער איז נאר די פאקס אבער ס'גייט אים דארפסט זיך בוקן יעצט פאר אים. וואס איז די טלא וואס גלייכסט אים צו צו א פאקס? זאגט די גמרא אלא איתמר, ביסט גערעכט נישט אויף דעם פסוק איז געזאגט געווארן די מימרא, אלא איתמר הכי איתמר, וישתחו ישראל על ראש המיטה, יוסף הערט זיין טאטע שטארבט, קומט ער אים באזוכן, ויאמר לו השבע לי, יעקב מאכט אים שווערן די גאנצע שבועה אז ער גייט אים אויפנעמען פון מצרים, וישבע לו, וישתחו ישראל על ראש המיטה, און אמר רבי בנימין בר יפת אמר רבי אלעזר, אויף דעם איז געזאגט געווארן, טלא בעידניה סגיד ליה. יוסף, צוגעגליכן צו יעקב איז אזוי ווי א פאקס, יעקב איז געווען אסאך גרעסער פון אים, און אויף דעם זע איך אז יעקב בוקט זיך, אויף דעם איז געזאגט געווארן די מימרא, טלא בעידניה סגיד ליה. זאגט די גמרא ווייטער וינחם אותם, דאס איז ווייטער נאכן פטירה פון יעקב אבינו, וידבר על לבם, דאס הייסט די ברידערס האבן מורא געהאט אז יוסף וועט דא גיין נעמען נקמה, יעצט די טאטע לעבט שוין נישט, גייען זיי נקמה נעמען, און אויף דעם האט ער געזאגט זאלסטו וויסן ועתה אל תיראו, ברידערס, עטס דארפטס נישט מורא האבן, אנכי אכלכל אתכם ואת טפכם, וינחם אותם וידבר על לבם. און אויף דעם זאגט די גמרא וואס איז די וידבר על לבם? אמר רבי בנימין בר יפת אמר רבי אלעזר, מלמד שאמר להם דברים שמתקבלים על הלב. ער האט זיי געזאגט דברים וואס גייען אריין אין הארץ אריין, און ער האט געזאגט אזוי בדרך משל, ומה עשרה נרות לא יכלו לכבות נר אחד, אזוי ווי צען לעכט קענען נישט גיין אויסלעשן איין לעכט, דאס הייסט, ענק האבן די ענק צען ברידערס, ענק האבן פרובירט מיך צו פארקויפן, מען האט פרובירט די מיר צו אריינצוווארפן אין גריב, מען האט פרובירט צו מאכן אזוי אסאך צו מיר, און דער אייבערשטער האט נישט צוגעלאזט, ענק זענען צען, וואס באמת ענקער כח וואלט געווען, עפעס וואלט ער געדארפט האבן א כח, און וואלט עס געקענט אויספירן, און דער אייבערשטער האט נישט געוואלט, און פאר דעם אפילו ענק אלע צען האבן נישט געקענט אויסמאכן די איין לעכט, האסט נישט געקענט מיך מזיק זיין, נר אחד איך וואס איך בין א איין לעכט, היאך יכול לכבות עשרה נרות, ווי אזוי קען איך גיין אויסלעשן ענקערע צען לעכט, און פאר דעם נער השם נשמת אדם, און פאר דעם זאלסטו וויסן, איך האב נישט קיין אינטערעסע, איך האב נישט קיין כח, איך גיי ענק גארנישט טון, פארקערט, איך בין ענקער ברודער, דאס האב איך שוין פריער געזאגט, אזוי ווי מיין מויל זאגט איך האב ענק ליב, אזוי אויך מיין הארץ האב איך ענק ליב, און איך האב נישט פון וואס מורא צו האבן. איז מיט דעם גייט די גמרא יעצט צוריק צו די מגילה. זאגט די גמרא אין פסוק שטייט אין מגילה, נאכדעם וואס מ'האט געהאנגען המן, איז ליהודים היתה אורה ושמחה וששון ויקר, די באקאנטע פסוק. אמר רב יהודה זאגט רב יהודה, וואס זענען די זאכן דא, אורה, שמחה, ששון ויקר? אמר רב יהודה זאגט רב יהודה, אורה זו תורה, זאלסטו וויסן, די גזירה פון המן איז נישט נאר געווען אז מ'דארף אויסהרג'ענען כלל ישראל, נאר אורה, דאס איז מיינט די תורה, די תורה וואס ער האט גע'אסר'ט דעמאלס, מען טאר שוין נישט מער לערנען תורה, דאס הייסט ער האט נישט נאר געוואלט סתם הרג'נען, נאר ער האט אויך געמאכט א גזירה מען זאל נישט קענען לערנען תורה, און פאר דעם נאכדעם וואס מען האט יעצט געהאנגען המן, איז ליהודים היתה אורה, אה, מען האט געקענט צוריק גיין לערנען תורה. און פאר דעם זאג איך דיר וכן הוא אומר אזוי ווי ס'שטייט טאקע אין פסוק, כי נר מצוה ותורה אור. זעה איך אז תורה ווערט אנגערופן לעכטיגקייט, און פאר דעם איז דאס געווען א חלק פון די גזירה פון המן, און יעצט אויף איינמאל האט מען געקענט צוריק גיין לערנען אפענערהייט אן קיין שום פראבלעם. שמחה זה יום טוב, שמחה מיינט יום טוב, ווייטער ער האט געמאכט דא א גזירה מען זאל נישט מעגן האלטן ימים טובים, און יעצט וואס המן איז געהארגעט געווארן, האט מען געקענט צוריק מקבל זיין יום טוב און אפענערהייט האלטן יום טוב. וכן הוא אומר ושמחת בחגך. ששון זו מילה, ששון מיינט מילה, ווייטער איינע פון די גזירות פון המן, מען זאל נישט מעגן מאכן קיין מילות, פאר דעם זאלסטו וויסן, יעצט המן שטארבט, מען האט אים אויפגעהאנגען קען מען צוריק מאכן מילות. וכן הוא אומר אזוי שטייט דאך אין פסוק, שש אנכי על אמרתך, דאס איז געווען די קאפיטל אין תהלים וואס דוד המלך זאגט, ערשטנס על אמרתך, וואס מיינט אמרתך? ווייל נארמאל ביי אלע מצוות שטייט וידבר, דער אייבערשטער האט כאילו געגעבן א ציווי מען דארף עס מאכן. דא שטייט ויאמר ה' אל אברם ואתה את בריתי תשמור, ס'איז געווען בלשון ויאמר, און פאר דעם זאגט דוד המלך, שש אנכי על אמרתך, דאס איז געזאגט געווארן דורך אן אמירה, די מצוה פון ברית מילה. און די מעשה איז דארט מיט דוד המלך גייט אריין אין בית המרחץ, נארמאל איז ער ארומגענומען מיט מצוות, אבער יעצט טוט זיך אויס זיינע קליידער, גייט נישט קיין ציצית, גייט גארנישט, זעט ער זיך כאילו איך בין נאקעט פון מצוות, איך האב גארנישט. ביז ער האט געכאפט פון די מילה, זאגט אה, ששה אנכי לאמרתך, יעצט קען איך זיך פרייען דורך דעם אפילו איך בין מיט גארנישט, אפילו איך קען גארנישט באווייזן אז איך טו עפעס א physical מצוה, זאלסטו וויסן אבער די מצוה פון מילה דאס האב איך אויף מיך, און דאס איז געווען ששה אנכי, איך פריי זיך מיט דעם, אז אפילו ווען איך האב גארנישט אויף מיך, נאך אלץ בין איך מקיים די מצוה פון פון ברית מילה. ויקר דאס איז די לעצטע זאך, אלו תפילין, די תפילין וואס האט גע'אסר'ט ביז יעצט וואס מען האט נישט געקענט טראגן, יעצט ווייטער מ'האט געהאנגען המן, קען מען ווייטער טראגן די תפילין אפענערהייט, וכן הוא אומר, וראו כל עמי הארץ את כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך, וואס הייסט די תפילין וואס דער מענטש טראגט ותניא, רבי אליעזר הגדול אומר, אלו תפילין שבראש, אז דעמאלס נאכדעם וואס דער מענטש טראגט די תפילין של ראש, עס קומט אים ארויס די גדלות פונעם מענטש, די גדלות פון כלל ישראל, זאלסטו וויסן, אלו תפילין שבראש, ויקר, דאס איז די כבוד פון די תפילין וואס דער מענטש האט, און דאס וועט גיין דערשרעקן די גוי אויכעט. דאס איז וואס די פסוק זאגט אונז, ליהודים היתה אורה, ושמחה, וששון ויקר, דאס איז די אלע זאכן וואס כלל ישראל האט נישט געקענט מאכן בשעת המן האט געלעבט, יעצט מ'האט געהאנגען המן, איז ליהודים היתה אורה ושמחה, וששון ויקר. גייט די גמרא יעצט ווייטער, ואת פרשנדתא עשרת בני המן. באקאנט אוודאי די מגילה, די אלע צען נעמען פון המן וואס מ'האט זיי געהאנגען אויך זיינע קינדער. אמר רב אדא דמן יפו, עשרת בני המן ועשרת, די ווארט הייסט די אלע צען נעמען פון עשרת בני המן מיטן ווארט ועשרת, צריך למימרינהו בנשימה אחת. לכתחילה דארף איך עס זאגן בנשימה אחת, אפזאגן די גאנצע ליסט אויף איין אטעם. מאי טעמא, פארוואס טאקע? זאגט די גמרא ווייל כולהו בהדי הדדי נפקי נשמתייהו, ווען מ'האט זיי געהאנגען, זענען זיי אלע געשטארבן אויפן זעלבע מינוט, אויפן זעלבע סעקונד, און פאר דעם זאלסטו וויסן גיי איך עס זאגן צוזאמען צו ווייזן דעם נס אז זענען אלע געשטארבן אויפן זעלבע מינוט. אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, ו' דויזתא צריך למכתבא צריך למימתחא בזקיפא. אויף דעם איז דא עטליכע פשטים וואס דאס מיינט צו זאגן אז די ו' פון ויזתא, ס'הייסט גאנץ אונטן די לעצטע נאמען פון די לעצטע קינד, אים זיין די ו' דארף איך שרייבן א גרויסע ו', דאס איז פשוט פשט, א לענגערע ו', כמורדיא דליברוס, אזוי ווי די שטעקן וואס ליגט דארטן אין די נהר ליברוס, די ליברוס איז א נאמען פון א וואסער, האט אריינגעלייגט אזעלכע poles צו ווייזן ביז דא קען א שיף גיין און ווייטער די וואסער ווערט שוין אביסל shallower און דארטן קען שוין די שיף נישט גיין, האט מען אריינגעלייגט אזא שטעקן. דאס איז איין פשט, אנדערע זאגן די ו' מיינט צו זאגן איך דארף עס אויסשלעפן, ויזתא, כאילו אביסל אויסשלעפן די ו', אנדערע זאגן ניין די קעפל פונעם ו' גייט נישט אריין נאר גייט אביסל מער שיף ארויף, כמורדיא דליברוס. זאגט די גמרא מאי טעמא פארוואס טאקע? זאגט די גמרא כולהו בחד זקיפא איז די כיפה איז די כיפי, ווען מען האט זיי אויפגעהאנגען האט מען געלייגט איין גרויסן א גרויסע האלץ, און אזוי האט מען אויפגעהאנגען די אלע עשרת בני המן. איז פאר דעם, לאמיר גיין צום ערשטן פשט וואס מ'האט געהאט, מאך איך א לענגערע ו', צו געדענקען זאלסטו וויסן ווי אזוי האב איך אויפגעהאנגען די עשרת בני המן, כ'האב זיי אלע אויפגעהאנגען פרשנדתא, דלפון, אספסתא, אלע דורכגעגאנגען די גאנצע ליסט, און ויזתא, אויף אים האט מען געהאנגען, ס'הייסט ער איז געווען די העכסטע פון גאנץ אויבן, און אזוי געווען א לאנגע שטעקן, און אלע קינדער איינס נאך איינס זענען אזוי געהאנגען אויף ווען מ'האט זיי אויפגעהאנגען אויפן בוים. אמר רב חנינא בר פפא זאגט חנינא בר פפא, דרש רב שילא איש כפר תמרתא, כל השירות כולן נכתבו אריח על גבי לבנה. די אלע אכט שירות וואס מען זעט אין תורה, עס אין תנך, ווי למשל שירת הים, שירת הבאר, שירת דבורה, אכט אכט אזעלכע שירות איז דא, איז נארמאל ווען מען האט עס געשריבן, זענען זיי געשריבן געווארן נכתבות אריח על גבי לבנה, אריח מיינט א קליינע brick, א לבנה מיינט א גרעסערע brick. לאמיר למשל אנקוקן שירת הים. ביי אז ישיר זעט מען אייביג, ס'איז געווען אנהייב שירה שטייט א ווארט, שפעטער דא א gap, שפעטער ווייטער דא ווערטער אינמיטן, שפעטער ווייטער א gap און שפעטער ביים סוף איז דא נאך עפעס א ווארט. דאס הייסט למשל אריח, וואס דער חצי לבנה, דאס הייסט די קלענערע, דאס איז די אות וואס האט מען געשריבן דארטן, על גבי לבנה וואס שפעטער איז עס ליידיג, און שפעטער ווען איך גיי צו די נעקסטע שורה איז פונקט פארקערט, אנהייב איז דא מער טעקסט, אינמיטן איז ליידיג, און ביים סוף ווייטער דא מער טעקסט, אזוי ווי ווען איך שטעל אויף bricks, שטעל איך עס אויף נישט איינס העכער דעם צווייטן פשוט אויפגעשטעלט, און איך לייג אייביג איינס וואס זיצט אויף צוויי כאילו, איז דא אויך ווען מען געשריבן די שורה, איז דאס אויך כאילו געבויט אזוי ווי bricks, אריח על גבי לבנה, ולבנה על גבי אריח. חוץ משירה זו, חוץ פון די שירה פון דא, דאס הייסט, ביי די צען קינדער פון המן, און אויך אזוי אויך די מלכי כנען, און די מלכי כנען וואס ווערן אויפגעציילט אין תנך, שאריח על גבי אריח, ולבנה על גבי לבנה, וואס דארטן שטייט עס אין צוויי שורות. אויפן רעכטע שטייט, אויפן רעכטע זייט שטייט די אלע נעמען, אויפן לינקע זייט שטייט אייביג די ואת ואת ואת, דאס הייסט נישט כאילו אזוי ווי bricks איינס שיף כאילו איבער די צווייטע האלבוועגס, ניין צוויי columns, איין זייט די נעמען, איין זייט די ואת, מאי טעמא פארוואס טאקע, שלא תהא תקומה למפלתן. למשל א מענטש גייט אויף א balcony צו איך ווייס וואס, קען ער זיך דרייען דארט, פארוואס ווייל ס'איז ברייט איז דא מער פלאץ זיך צו דרייען. כאילו כביכול אויפן שורות הים, די ווערטער האבן מער פלאץ זיך צו האלטן דארטן, זיי קענען זיך אביסל מער רוקן, ס'איז דא מער space דארטן ווייל ס'איז געבויט כאילו אויף א שטערקערן אופן, ס'איז געווען אריח על גבי לבינה. מה שאין כן דא, יעדע נאמען זיצט אויף א אנדערע נאמען און ער קען נישט גיין מער ווייל אויב גייט ער מער פאלט ער גלייך אריין אין די ליידיגע space. און וועגן דעם וויל ער ווייזן אז פאר די פאר די רשעים שלא תהא תקומה למפלתן, זאל זיך נישט קענען רירן אז די מינוט רירסט דיך בומס וועסטו גיין פאלן. ס'איז אלעס העכערע זאכן, אבער וועגן דעם איז עס געשריבן אזוי, מה שאין כן די אנדערע שורות זענען געשריבן געווארן אריח על גבי לבינה, מה שאין כן דא איז אריח על גבי אריח ולבינה על גבי לבינה. זאגט די גמרא ווייטער, ויאמר המלך לאסתר המלכה בשושן הבירה הרגו היהודים, און די פסוק גייט אן דארטן, וואס האבן זיי געטון, הרגו היהודים ואבד חמש מאות איש ואת עשרת בני המן, און בשאר מדינות המלך מה עשו, ומה שאלתך וינתן לך, ומה בקשתך עוד ותעש. זאג מיר רבי אבהו, זאגט רבי אבהו, אז דו קוקסט אן דעם פסוק דאס איז זייער אינטערעסאנט. ער הייבט אן כאילו מיט א שטרענגען tone, און ער זאגט כאילו, אין שושן הבירה זאלסטו וויסן, וואס האט מען געטון, הרגו היהודים ואבד, פארניכטעט. קומט א גאר א שטרענגע שפראך קומט ער דא רעדן צו זי. 500 מענטשן, 500 מענטשן האט מען דא אויסגעהארגעט. כאילו קומט א טענה אויף זי. אבער דו קוקסט ביים סוף פסוק, קומט ער זי פרעגן, אסתר, ומה שאלתך, מיט וואס קען איך דיר העלפן, וואס נאך קען איך דיר צולייגן? וואס איז געווען? האלטסט אינמיטן רעדן, און אויף איינמאל רעדסטו, הייבסטו אן מיט אזא שארפן tone, און אויף איינמאל גייסטו מיט אזא soft, אה, אסתר, וואס נאך קען איך דיר צוהעלפן, וואס נאך קען איך מאכן פאר דיך? פון דעם אמר רבי אבהו מלמד שבא מלאך וסרטו על פיו, דער מלאך איז געקומען האט מיר געגעבן א פאטש אויפן מויל, און פון דעם האט ער געטוישט זיין tone, און האט געזאגט טאקע, אה, ומה שאלתך, כאילו וואס נאך קען איך טון פאר דיך? זאגט די גמרא ווייטער נאך א פסוק, ובבואה לפני המלך, אמר עם הספר, און אויף דעם פרעגט די גמרא אמר, אמרה מיבעי ליה. וואס איז דא די לשון אמר, וואס איז לשון זכר, וואלט דאך געדארפט זיין ובבואה לפני המלך, אמרה עם הספר ישיב, האט זי געזאגט, אסתר, וואס איז די אמר? אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, לאמיר גיין לפי שיטת רש"י, יאמר בפה מה שכתוב בספר, אז ער האט געזאגט דא, אז זי האט געוואלט דא מרמז זיין די מגילה, אז אמר אז יעדער איינער זאל דא גיין ליינען די מגילה, וואס צו פארציילן די מגילה, איבערחזר'ן די גאנצע מעשה וואס איז דא געשען, פאר דעם שרייבט ער דאס בלשון בלשון זכר, אמר, כאילו זי בעט אז מען זאל עס גיין זאגן יעדע יאר, יאמר בפה מה שכתוב בספר. אנדערע האבן די גירסא דא אמרה לו, יאמר בפה מה שכתוב בספר. ס'הייסט זי האט פארלאנגט פון אחשורוש, נישט נאר יעצט מען גייט ארויסשיקן נייע בריוון צו קאלע מאכן זאגן אז די גאנצע מחשבת המן איז געענדיגט, נאר זי האט אים געבעטן זאג עס ארויס אויך מיט דיין מויל. איך וויל אז מענטשן זאלן עס הערן פון דיך קעניג אליינס. יא, מען גייט שרייבן בריוון, אבער דו אליינס זאלסט עס אויך ארויסרעדן, נאכדעם וואס דער קעניג זאגט עס ארויס און מענטשן הערן עס פונעם קעניג אליינס, און זיי פארשטייען ווי וויכטיג דאס איז, און טאקע אז דאס איז יעצט ווי מען גייט ווייטער, און די גאנצע גזירה פון המן איז געענדיגט. זאגט די גמרא ווייטער דברי שלום ואמת, די מגילה ווערט אנגערופן דברי שלום ואמת, און אויף דעם זאגט די גמרא אמר רב תנחום זאגט רב תנחום ואמר לה רב אסי ואמרי לה אמר רב אסי מלמד שצריכה שרטוט כאמיתה של תורה, די מגילה וואס ווערט אנגערופן אמת איז פארגליכן צו די תורה וואס איז אוודאי אמת. אזוי ווי אין די תורה ווען איך שרייב די תורה דארף איך מאכן די שרטוט דארף איך מאכן די lines אינעווייניג, דאס הייסט נישט דא קיין lines באמת וואס די סופר שרייבט נאר ס'איז דא די שרטוט אריינגעקראצט אינעם פארמעט איז אריינגעקראצט די lines, איז אזוי אויך ביי די מגילה דארף מען אריינקראצן די lines פאר מען שרייבט עס. לאמיר גיין נאך א פסוק, ומאמר אסתר קיים, און אויף דעם זאגט די גמרא, דא איז משמע, כאילו מאמר אסתר קיים את דברי הפורים האלה ונכתב בספר, פשט איז אז דורך אסתר וואס זי האט דא געטון, דורך דעם איז געקומען די גאנצע נס, און דאס איז אלעס געווארן געשריבן אינעם ספר. פרעגט די גמרא מאמר אסתר אין דברי הצומות לא? וואס עפעס אסתר זי האט דא געמאכט די גאנצע ישועה, כלל ישראל האט דאך געפאסט, כלל ישראל האט געדאווענט, דאס ווערט נישט דערמאנט, און פאר דעם זאגסטו מיר, מאמר אסתר דאס איז קיים דברי הפורים האלה, וואס מיט די אלע אנדערע זאכן וואס כלל ישראל האט געמאכט? אמר רבי יוחנן זאגט רבי יוחנן אוודאי ביסטו גערעכט, דארפסט אנקוקן די סמיכות הפסוקים, די פסוק ענדיגט פאר דעם דברי הצומות וזעקתם, און ומאמר אסתר, די אלע זאכן צוזאמען, קיים את ימי הפורים האלה, פאר דעם שטייט עס צוזאמען צו זאגן אז נישט נאר אסתר איז אליינס, נישט נאר זי, נישט דאס האט געברענגט די ישועה, נאר די דברי הצומות וזעקתם און די מאמע אסתר דורך דעם איז געווען קיים את כל דברי הפורים הזאת האלה. זאגט די גמרא כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשורוש וגדול היהודים ורצוי לרוב אחיו. זאגט די גמרא וואס איז די לשון דא לרוב אחיו ולא לכל אחיו, זאלסטו וויסן, ער איז געווען דא רצוי לרוב אחיו אבער נישט לכל אחיו, מלמד שפירש ממנו מקצת סנהדרין, א חלק פון סנהדרין איז אוועק געגאנגען, מרדכי לייגט זיך דא אריין אין פאליטיקס, ער ווערט משנה למלך, וואס איז דאס? דו גייסט זיך זיצן לערנען, דו ביסט א חלק פון סנהדרין, איז האבן זיי זיך פורש געווען פון אים, ווייל זיי האבן געהאלטן אז דאס איז עפעס א פחיתא פון מרדכי. דו דארפסט זיך נישט אריינלייגן, דארפסט זיצן לערנען, לייגסט אריין אזעלכע זאכן האבן זיי געהאלטן דאס איז א שטיקל פחיתא אין אים. אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף, גדול תלמוד תורה יותר מהצלת נפשות, תלמוד תורה איז חשוב'ער ווי הצלת נפשות, ווייל דו זעסט דמעיקרא חשיב ליה למרדכי בתר ד', מען זעט דארט אין איין פסוק ווערט מרדכי דערמאנט די פיפטע, ס'הייסט ערשט דערמאנט פיר אנדערע נעמען און ער איז דער פיפטער, ולבסוף בתר חמש, בתר חמשה, און שפעטער זעסטו ער ווערט אפגערופן מיט איין נאמען, ווייל ער האט שוין גענומען א side job, ער איז געווארן א פאליטיקאנט, דער משנה למלך, האט מען אים אראפגעזעצט מיט איין מדריגה. מעיקרא כתיב, אשר באו עם זרובבל, ווער איז דאס געווען, יהושע, נחמיה, שריה, רעליה, און שפעטער קומט מרדכי בלשן ער איז געווען דער פיפטער. ולבסוף כתיב, שפעטער אנדערע פסוק שטייט, הבאים עם זרובבל איז יהושע, נחמיה, עזריה, רמיה, נחמני, און שפעטער דער זעקסטער איז געווען מרדכי בלשן, זעה איך דורך דעם וואס ער איז געגאנגען יעצט און האט געדארפט טוען די השתדלות פאר כלל ישראל, און למעשה האט ער גענומען עפעס א position, אוודאי האט נישט זיך געמיינט, ער האט עס נאר געטון ווייל ער האט געדארפט ראטעווען כלל ישראל און געהאלטן דאס איז די ריכטיגע זאך, אבער למעשה תלמוד תורה איז גרעסער, און פאר דעם האט מען אים אראפגעזעצט מיט איין נאמען. אמר רב ואיתימא רב שמואל בר מתא, גדול תלמוד תורה יותר מבנין בית המקדש. ווי זעה איך דאס? אז תלמוד תורה איז מער ווי בנין בית המקדש, שכל זמן שברוך בן נריה קיים, לא הניחו עזרא ועלה. עזרא האט געהאט א רבי וואס האט געהייסן ברוך בן נריה, און ווי לאנג ער האט געלעבט האט איז עזרא נישט ארויפגעגאנגען קיין ירושלים צוריק אויפבויען די בית המקדש, נאכדעם וואס ער איז געשטארבן איז ער ארויפגעגאנגען, זעה איך פון דעם אז גדול תלמוד תורה אפילו גרעסער ווי בנין בית המקדש.